felly, gaich sylw chi os gwch yn o? Can I have your attention? Ga I, may I, asking permission, right? Dyma ni felly, a dyna beth dyn ni'n mynd i wneud heddiw. Ga I, if you want to ask permission, ga I, can I, neu may I. Neu, if you're asking on behalf of mwy nag un person, more than one person, it's gawn ni, followed by a lovely soft mutation. Felly, pethau fel gadael, to leave. Gai adel, can I leave? Yn gynnar, can I leave early? Can I buy? Gai parcio becomes gai barcio. Yma, okay? Gweld, if you've got your holiday snaps from your holiday in row, can I see? Gai, the G vanishes. Gai, weld, okay? A gair, can I have a word efo chi? So, gai, air. Efo chi ac yn y blaen. A'r ateb ydy K, yes you may if you're talking to one person who is a friend. K. Or na che. Na che. Or if you're talking to somebody you don't know very well, formal. Cewch. Cewch. Na chewch. Or if you're talking to more than one person, cewch. Na chewch. Right, na chewch. Okay. Right, felly, dyma ni. Gai. Gai. Gawn ni. Gawn ni. K. K. Na che. Na che. Cewch. Cewch. Na chewch. Na chewch. Gadael. Gadael. O neu gadael. Parcio. Parcio. Gweld. Gweld. Gair efo. Gair efo. Siarad efo. Siarad efo. So dyna un ffordd o ofyn may I or can I do something. Mae yna ffordd arall. Ydy'n iawn I mi? Ydy'n iawn I mi? Is it okay if I borrow a fiver? Right, okay. Ydy'n iawn I mi? Unwaith eto, cael meddwl, soft mutation. So ydych chi'n gallu dweud, ydy'n iawn I mi barcio yn fama? A'r ateb ydy, ydy? Ydy. Ac di? Nac ydy. So, ydy'n iawn I mi? So, naill ai gai I adael yn gynnar, can I leave early? Gai I adael yn gynnar, neu ydy'n iawn I mi adael yn gynnar? Ga I barcio tu allan, neu ydy'n iawn I mi barcio tu allan? Okay? Yeah? Felly, gawn ni ddechrau ar y dialog? Iawn? Okay. Right, felly dyma ni, yn y dosbarth. Esgusodwch fi ffion, pawb? Esgusodwch fi ffion. Gai adael hanner awr yn gynnar. Gai adael hanner awr yn gynnar. Mae gynnau apwyntiad. Mae gyda I apwyntiad. Efo'r deintydd. Efo'r deintydd. Iawn. Cewch. Cewch. Dim problem. Dim problem. Gai gopi o'r gwaith cartref cyn mynd. Gai gopi o'r gwaith cartref cyn mynd. Wrth gwrs. Wrth gwrs. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Okay. Right, felly na I fod yn A, gewch chi fod yn B. Right. Esgusodwch fi ffion, gai adael hanner awr yn gynnar, mae gynnau apwyntiad efo'r deintydd. Cewch. Dim problem. Gai gopi o'r gwaith cartref cyn mynd. Wrth gwrs. Diolch yn fawr. Iawn, okay. Esgusodwch fi, ydy hi'n iawn I mi barcio yma am hanner awr? Iawn. Nac di, ddim o gwbl. Edrychwch ar yr arwydd. Dim parcio. Iawn, can you read? Right, felly, esgusodwch fi, pawb? Esgusodwch fi. Ydy hi'n iawn? Ydy hi'n iawn. I mi barcio? I mi barcio. Yma? Am hanner awr? Am hanner awr. Nac di. Nac di. Ddim o gwbl. Ddim o gwbl. Edrychwch ar yr arwydd. Edrychwch ar yr arwydd. Dim parcio. Dim parcio. Okay. Iawn, okay. Nawr ten, na I fod yn A, gewch chi fod yn B. Esgusodwch fi, ydy hi'n iawn I mi barcio yma am hanner awr? Nac ydy. Ddim o gwbl. Edrychwch ar yr arwydd. Dim parcio. Iawn, da iawn. Mae'n a lot o errors fan hyn. Edrychwch ar yr arwydd, dim parcio. Right? It's not edrychwch ar yr arwydd, dim parcio. Na, edrychwch ar yr arwydd, dim parcio. 1, 2, 3. Edrychwch ar yr arwydd, dim parcio. Dim parcio. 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 A mae'r O yn gorffen mewn O. O. It's as if there's a silent T at the end. Say yacht. Yacht. Dwch yo. I leave the T off. So yo. Parc. Parc. Yo. Parcio. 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 There's not parcio, there's parcio.
Parcio. OK, newn ni wneud rwan te, maes awyr Caernarfon. OK, maes awyr Caernarfon. Hedfan I bob rhan o'r byd, felly, ia? Felly, newn ni trwy passport control yn maes awyr Caernarfon. OK, felly, dyma ni'n y maes awyr. Ga I weld eich passport chi, os gwelwch yn dda, pawb? Ga I weld eich passport chi, os gwelwch yn dda. Dyma chi. Dyma chi. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr. A ga I weld eich tocyn chi? A ga I weld eich tocyn chi. Dyma chi. Dyma chi. Diolch. Diolch. Giat rhif 30 Giat rhif 30 mewn hanner awr. mewn hanner awr. Okay. So, iawn, na I fod yn A, gewch chi fod yn B. Ga I weld eich passport chi, os gwelwch yn dda? Dyma chi. Diolch yn fawr. A ga I weld eich tocyn chi? Dyma chi. Diolch. Giat 30 mewn hanner awr. Okay. Chi ydi A rwan, na I fod yn B. 1, 2, 3. Ga I weld eich passport chi, os gwelwch yn dda. Dyma chi. Diolch yn fawr. A ga I weld eich tocyn chi. Dyma chi. Diolch. Giat rhif 30 mewn hanner awr. Giat. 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 Mae gair all hefyd clwyd neu giat. Am gate. Clwyd neu giat. OK, iawn, da iawn. Felly, na I fynd at Bethan. Ni ddef y Bethan. Par. OK. Ga I weld eich passport chi, os gwelwch yn dda? Dyma chi. Diolch fawr. A ga I weld eich tocyn chi? Dyma chi. Diolch. Giat rhif 30 mewn hanner awr. Gawn ni orffen? Cewch. Ia, diolch yn fawr iawn. Hwyl fawr. Hwyl fawr. Tren o Gaerdydd I Lundain, tren arall o Lundain I Dover, fferi I Calais, a thren o Calais I Baris. 7 awr. Wel, mae lot o bobl yn licw'r gwyliau yma. Wel, mae'n iawn iddyn nhw. Mae wythnos y wyliau dyn nhw, falle. Dim ond dydd Gwener, dydd Sadwrn a dydd Sul sydd dyn ni. Wel, beth am fynd mewn awyren ta? Awr o Gaerdydd. O, dim diolch. Fferi neu ddim byd. Iawn? Iawn. Shwmai, Gareth? O, smai, Gwenda. Chi'n mynd ar wyliau? Ydan, I Baris. A ti? Dwi eisiau mynd I Bermuda. O, na neis. Sgyn ti Bermuda shorts? Wrth gwrs. Wel, hwyl fawr am mwynhau'r gwyliau. Diolch. A chi? Mae Gwenda'n mynd I Bermuda. Wel, mae'n iawn iddi hi. Mae ffortiwn dy hi. Dyma chi. Diolch. Ydy hi'n iawn I ni fynd ar brosius mae gyda ni? Ydy, wrth gwrs. Diolch. O, Paris, yw e? Ie. Neis iawn. Ffantastig. A jyst ni'n dau yn dy fe, Gareth.